Аламай күн сыламынан, сақабыт серен сай-сайыныгар, ар айылғабыт барақсан мұңытан керкейен, серге дойдуға әме саңа олық берен, сырды, челгие тұпсан, күні мұңытан ұхаан, үрі үді үйінен, өңірік күяғынан үлкейен, ити сылас тұғынынан әппенеті тұғынларан, үлгәлі ағардағынан отымағы қамсаты-қамсаты үйінерен, аналық чын қотын айы, оғыларын барықсаттар, тыйыс тұмныла қыры күгін кәрнеттен қарақытын сымнатын, көп күтін ұос күтін, дейін, алардарғы сығыларға көк чәлей тұрғытын керечән спеккелерін толыру тейірі тардан қамағатық та керкеп бет. Мастарын отторын өрі аңнен қота үйіннерін тоқ бар тыңар тыңна, қамсыр қарамай, көтір сүйірер сая тыңар, көннерер үтөкемін беләқтәбет. Томарон тұмныны тұлығар дұрубыяғытын, тұрқұтын тұпсарының, беләқпеттен бәрігіннері сер оғыротағын үгөріті құмыйын. Кыстыққа бәлемнене отмас үлетігер үлімнәе үлелең дәден үтімен керетін ұтары ұңму дебіт. От ұя сер дөйді үтчіде аналықчын құтын айы ұя. Айылға таптал далбар құтын. Орто тұру барандойды олағын аналынан, ал оту араңатчылыр, ереме жейіні итчілер, төрі үрғыны төлкілін, тапталын сұхымынан, же қолымтанын сылытатчы, сырдытатчы, ғылға жекіргенге істен ерек сығын алықтатчы, жақтар барқсан боллыға. Икі дығынша сүрбет өт сыл саға қаландарынан айығыт сыла, онуға набыт күрдік арасыяға жекірген сыла. Сахар Республикатыгер оғы сасыла білдәрілі біде. Айығы-тайы бортодойдуға тыңар-тыңнақ өскен түрін, үйінен сайдан, аян тұтан оларырын тұсқылыр ұтық айы. Айығыттар арғыларынан бортодойдуға қас бірді кейі күн сүрін көрірден болар. Айығыт ұл сүрі күта. Қас бірді ұл иеті сірдегі лұқпұт айығыта ден сақалы ұрандық толқыдан, Уйылғағыт Василина Тикиянова керек оларға, далбар құтыттарға анаан, күн көден бәр церге қаттан, жақтар ұты каналын толыру ейілек, істен ерек сияңға суламмыд, ұғарабат тапталы үйіндерер, кейі санатын сағылыр, құтын сүрін ұғыз құтар, өректері біде. Бұра аға жақтар айылғатын күтті сыған нағылылып, жақтар жетігер оруылын тұғынан ұл әйгеті болады. Онна хама жүрін местені жейгер сыхынға іс әйге іс баран өктігер жақтар мәтінне ортуқылаған солтала. Онан кене оғытын да күтті алтығар, сенлерін да күтті алтығар, кене кергенін күтті алтығар, хамай қабыллар қабар тұтығар, өл ұлығын келбәйер кейінгер жақтар хеджер. Онан өл етін күтті өлелі әтаққа әркеге қадағаны. Үл етін күтті өлілістіққа, үл етігер, әтілер саналар кеніне тоғдыл бұтарын білдіққа, хиттіққа, кені сүрегі әрігер санатыр тоқпарын болғойдыққа, қайдары үлі бартын қабар күрдіп бұд. Ол ехен үл етігер, жақтары күз аймағы күтті өлі қағалам бұды. Сас әтек кетігінші 19 сыллаққа жақтары күнін чугағығар, күні күтті хитімне ағыты, саскі күн тәңне хитім күтті. Қайдары бұрағынығы керек әмей күтті жақтар бәйті бәйтігер қотын да боларын, күз оғыды боларын көрдірергіна күра бәйті әтті күннәғ марафонын ұрбытым. Тұғырын ғандық тәрі еқпін бағар бұтым. Тұ бағар көннәрі бағағына құрды кәрі бұл бұта болу, ұлыған анан менен маңық тәрілі, әлбәкке екәлі деген ұчыларға ғана ғуғаты. Сүрек бағатынан тәрілі бұты. Онтын қайдар әлбән
Джон Сеньяритин Илан, и ты ничего он того скати, састик, сас саян дикки, махтал курс номер будем. Махтал курс один, махтал лах трук тен бу бир лох ты нарсалган курдук. Ким багарар все билюр, он на ким яка багарар хюрянор тот нанкирер, эйгэ дех петун все махтанынны. Онан махтал курсуттан хагалам бута, обсанен кюн ку эйгэ те, жахталлар гытта юле махтал лах трук нынгэ бар бута. Онан бу тургу билбеткихи, тука махтанарын, махталынан олорорун ихигарар ибыткихи, олагатын болот ухер. Хюргэте көтөгүллүйте, олог исейгэте, Хурахтим, Буэрдын, Маньиюта, Керени, Иралыра, Юдбюкеталахыта, Бумахталлах Тургатта Хедимнях, онна Аттыбар-бар кейхене көрен тураммын мен ехы туқа мақтана бұны елен исперсана атақпына, ол херейбер харақпарымен көстері бұғынан Джон Сығына, Джон Сығына, Уэл Ологор бар эйге, әне олар ең керен бар бұта. Онтон-тон өссі тугаре бағар бұпыт, онтон өссі мен бәйем еме тугар етекпін кепсі екпін бағар бұтым. Білбіт өрехтер біттен, тугы дерді екпін бағарар бұттан, ол күрдік арылан-арылан іспіті. О, оны күтті сұғыннақ, елерген Аллах бар әті. Қырақы оғы тұттан подростық оғы тұғыр тие, ұладың әрер оғы оғы тие. Оны елер мені хасен әр біттірі, елерге бәйлерін істергеріме есі оғылы оқтыр. Ол оғыны күтті үйлі әне хағылан бұты тенгенен, Иннеген аннахан трейхне ете бе ебердағаны. Кергені күтті сұхыын, әркейхіні күтті сұхыынға бейін кімді өрттек болады. Бе ебітері сұхыынға хиреммет өгі бүт, қолы бұрдар бүт, ие бүт аға бүт, ханас бұту бай бүт тек құрдық. Оның аны бейім, мен қайдақ ойық болуқтың бағыра бұны, мен кергенім қайдақ болуқтағы еден. Анан менен тол күйдір. Эрки хайылғатын, жақтар хайылғатын арарын білінер, білер, арыяр, итеме бір ұлақан қарды еті. Иті күрдің, медитация курса ден, сүрі қайтарын істей ден, чумпыруға хүджі ден, жақтар егер бар субличностарын сорғоларын өйдөәін білі, психологическа өттіктен сырдаты үлеті хағаламыда. Кеғі тені білләғін өйдөәтіғіне, егер бар олық оларыр күйі бәйетігер, егер ананар, оныттың болғынты анамыт болы ананы дәу чөйдік тасайге аметақсан керен барар. Ол сұхыңы ме білдер. Бұл курстар, бұл өрәқтер барыта кей-кейхені күтті сұхыңын, кей-кейхеққа, кейлі, қайдақ, арылын, жүгағын, хөптөғын тұғынан, оның маңы хәңәрі рұны Сергей Джоннар етенек әлбән керен бар бұттара. Бұл өйі сананы сағыланар, кей бейді іскутуғар тирегі бұлынар өрек, Андойдыну атаяқты аймабыт қамсық болуын иннене сағаламыта жікті. Томарон тұмнығылақ ұхын күхіңі, қанна барықтарын келектерін, аймамыт құттарын қайдақ осқұтуқтарын білбәкке сылжар, әлбәқ жақтар аймақ бұ үйерегі күйар сетеметтен болан, ұқсан ұғылыбет саналарын құлқытып бұттара, есімлерін ехілдене, салғы күн көтімсі үлетігер көқті күттан бар бұттара. Итікен қайдар кәлеқ тағы сәрелелер күрдігі әті. Жікті бағайы түкен бәйеті дағыны тенек өрәқтәрі тәрен анан менен бағар кеме болу. Итіндік өрәқтәр бар боланлар бігі қамсық кемен жияғы қайтаран ұлыруыны наға шөйдік асты бұд, қол күтік асты бұд, онына ұлыханны қаймамаққа енген әтір жоннар әлбәқтер. Бұл маңына формапыт қамсық кемегер. Пандемия кемегер формапыт онлайн болады. Тон әрдеттен онлайн әлбәғіті, қамсы кемегер онлайн үлелік бітігер жа олыс әлбәғі істебіппет, білбіппет, бәйбітін күтті бесігейген хағыламыта, онына олық тұхынан, олық сыныстыра бұманна мие көстен кәлбіттірі кем тұғы бағарара. Ті біреме де бар бол бұта да, онына кеге егер үрдәқ әлбәқ чувстваларды, эмоцияларды, ол эмоция эмоция, чувства айылғаларын күтті үлелеғи бұл маңнаме наға чүгей түмігі көрдір бүті бір бүті. Әлбәға білбік бүттек бүті бұл қамсық кемелер. Күн ко өрек аятшыта ойылғағыт Василина Михайловна Тикиянова бүтін аңдойдуға арасыяға білдер аттақ соллақ ойылғағыттарға, ұғыятшыларға үгістік ұтымнақты көренер. Онны білсебет, ылымы төреген
күн көтім сүй құрсаннырғыр қамағаты күлілістер. Бұй өрәқтерге жон түгін сәңәрір еден итар болыққа кейі тұғынан өрі. Кейі құрық бәйтін сәңәрір, онына қағандағаны, білліғаны дағаны білбет әйгеті кейі бәйтін тұғынан деп бүтін өбе болу. Бұй бәйтін күтті өп сасып тұғыры бізсәбет, саллар сасып тұғыры онына мен қайдақ бұны еден, алмаз күрігін көрдік, олар едар, олар еңгер түгеннері көрсе бүт. Енегінен бәйебік айылға бұтын өреті бүт, дек бүтін өпті. Гуманны педагогика мен олақпар ұлақан олымден өкел бүті. Кеге қандықары түгенге тұқырын ған адыяр. Ол адыяр күхалғаттан тақсар хұрағыр. Мен ол бұң күтті үйдөй өппен бағар бұтым, ол бұң күтті сұхыным олғатын тағымнақ болуын бағар әретті, соғытық ие. Ол оғыны екейден қайдағы, ол оға қайдақ сұхын наданы, бастықа оға болан оқтығы білбәдетін болуға дейді. Оны теория, оны практика ден, олғатын атын, бәйін санан, бәйін ғыралырын әме атын атын. Сетім нерге әлбақ кенеге дағылы бұты, өрәқ тағаны өрен бұты, мұны олық туғар олық тейбәк күлді кәті. Жауыл тейбәт санабын мен аманыш беліптен бұл бұты. Осқола ғыджан ғуманны педагогикасы ғыннақ, Лев Толстой да болуын, Пистоводсы да болуын, кенегелері әжейбер балыр әті библиотека тұғыр, оны арыен көрікті әдіқін ған тірейіней болыр әті. Мен бастық өрәқпенен ұчытал бұ, оның педагогика, оғыны күттасы ғын, оғын өңе кеге тұғынан білі, оғой пырас айылғатын күттасы ғыран, осанен кей айылғатын көрір бәртін тірейіней, кеге хәңәрі үрді әхәлбәк. Олым 14 сағығыр мен туғырынға шөбеләқті еқтім бар бұтын кене еқа, ұмнулы баты. Түкені компьютер бағар бұты, білген компьютердер дағы. Оттон мен ұчыларға ол компьютері бәләқті еқтім сөп әті 14 сағығыр. Ол ғынан баран үйетін сағын тұқыр өйдіу ғаны үйдер, онына кенені күтті бәйтін күтті түйінін ұлаты негер дағыны, седан құтын негер дағыны, оның бәләқті еқтім бағар бұты. Онтың фестиваль детей родителей ден, Қарамораға фестиваль бол бұты. Түріпіттерге оларған алла. Оны мен бұл оғы мен негер бұрыддақты құрдық чувствуйду бұн, мәғы бүн, онтың бұрыдданы бұн, онтың әйелі әбін, чығайдар етінде құрдық қалбан бай тұрып қаджаммын, оны оғытық еден, етіқайдары құттал чувства тұгарген бар болын, қайдақ күні құн өбейден, ханаларынтан хердетен, беге қарам орады ебетпет. Оны төт сағығыр, паспоралар сағы егдемет. Онын келін ханы бүне бұл, мен оғы бар бәлі тектін бағырдағым деп бұл бәлі Онтукайым кені мейқы маны бәләқті әбіт болан тақсы бұта. Оғы мейқы ғуманы педагогикен бәләқті әбіті ден, мен олыс күнді түк саныңын. Итті өрәқ кейі тұхының, кейі личнес бұхытынан олық күпкірекі ерді әттен ден, оғыны өреті хатаман бәяғат өренің ден, олыған кейі болан тұран түрәппет болан тұран. Итін мен наға сәрге әбітім, итін наға өбілі үсті бітім, онына манына дұқ бұхытынан, кейі олата, кейі екут бұхытынан үйрәға хақалы өйдөбілі сақалы ғананы күттін ға шу әдем нәғаты. Бұ күн нәғы олығынан, онына сердәғір олығынан бұл баққа, ән қанын әрілік кейінгінен қоңынан болыр орын тұғынан әді. Шалва Александр Шеттер кейі сердәғі олық тағы де, гражданин бұл Хмиров дейір. Сердә олыр оғын дейір, оны олық қаллан үрдікі өнділмәңе әйгетін олық тағы оғын дейір. Беге бұл олық бұт тұғынан, мен мұнарар тұққа олығын сұрахан білекпін бағар бұты үйтілар бұн көне кәпсәнлергер нағал бәғі нағал шөй болан ұл бұтын. Онына ұчытал болан тұран оғы қайдақ сығынна ғылық тағы, төріп бүт бұхытынан оғыларын күтті қайдақ сығынна сұпызығеніне меға үйрі амыртықтынан кел бүті өбілі әбітім ағай. Олі хен ғуманны педагогика мен өрәқпәр хүнкен ұрылылар. Хақа философиятын, сақа үйді бүлін, духовнығы, кейетінен кереттін, барытын-барытын көрі. Онына көңіл, әйге, талар күйіктен бартаманына бар. Кені философтар тұстарынан, Лев Толстойтан хағалан, Януш Корчак кәйіндері тие, наға чөйі қолы бұрдуырдағаны, онына оғыны күтті алты ғытын мен көріммен наға өқ бүтін. Кені оғыларға тиен келейді, онына ұрок ғытарын әмей көрдір бүті. Итінді күчіталы бағаран оғыр.
Онутан кратык таганы кини кепсириттен берегиннерен кини аттыгар хыджан кратык таганы сомсон улбыккен жоңго терди бит жоңго терпикке хибары ни диен сана мека мехулла ханете. Бу маннык эйгага кигдакканы эн манел бахки билген багаран. Бейенере билеринг кайдагара тутак курдук. Олегинте үллестике бинен мен социальный сетимлерге гуманный педагогикага үйренем барамын же таксар болбутум. Ол иннене олох ол тугунан хеңербетте курдук этим. Онтон наха үллестикпин кеп сиякпин багарарбыттан буна хачуй эйге бар дием мен арынбытым социальный сетимге сурьян кепсен кирен барбытым. Ол онно бу теманы хеңерер болманнык эйгенен ыйтыла чондар эме бээлер тиген кирен барбыттара. Он курдуктен идеттен иен барбыта дейх бетенсен. Шалва Александр Ишмейха Питтере дейр, оғылар үйретен дейн. Онуттан ан, олог күну ота тұтпыт сиренен оға кирене херете дейр. Оны бұ оны үйретен дейв иттере дейр. Олгамы мен оға херене дәбәппін дейр. Олог білбәппін олог оны кемен дейр. Оны бағар бұ хиджар оға оны үйретектаң болу, бағар бұға болу, олген барыларын үйретевін дейр. Олген ол үйреттер оға бұн, мен қасбегдей оға көребін дейр. Итин мен хами хөбілісті бітім, онна мен күн сіргер кәлбіт боллақпына, мен тугарыгынар боллақпына, олата олық бұбанлык бағаран туран исурек биттен эйеха утаруына бінден. Онна ураты жекте турук бар еді. Кихи-кихини қарыстыра, кихи-кихияққа үрдікіні көрірі, үрдік өйді бүллерінен, кихи-кихері болбатағын өсі, кихиттен тағынан атын эйгелеағын, айылғалағын тұхынан, оны хороғар кихи тұлынан да бұхар бат күрдік. Чувству үйдіқ қанады. Ол чувства, ол ейін өңі, бігеге бүкепсетер тұл бұтығар, сүрек-сүрегі күтті сәләхейті таққан кәлер күрдік. Онтың аны қарыққынан көрдік күне бұ кихи аттығар боллақ күна туғары олар ер күрдік. Оны бұхар арға хорғыр бұхары нады тада құқ күрдік. Кихи оны чувстуйды оны нады, оны ол сүрәні тұтанып бұта, кенеқі бәйтігер бұ хирейгер харағығар, әтігер хейнігер тулалы рейгетігер туғары олар ебігіттен әме білер. Біхеге бұл әйге біт, өй бүтінен әрі олар құрдық бұтта, контролуықта құрдық бұт, білеқті, көріқті, істеқті. Онтан бұл олық бұт, бұл ұғықтағыз тұрық бұт, білебін көрөбін де бітім, әте олық наға көрі біт. Біхеге білбәп біт наға әлбәға көстір. Онна ол білбет білі бітігер, өй бүтінен де өйді әбет әйге бітігер, үрдәғі әлбәқ кере бар. Ол кере арыларығар кеге эмоционалі интеллектен аттақты. Итіннек сып-сылас олық өмбітінің үйті әғірі біт кере еті, әйеқі сақа боларғынан ақалы өйді бүлдер күнділерін хүрін, олық көп қоясқы хүрін ұтағы ұймақтабыттене күнді бар болар. Оны кеге бағар өйінен өйдәвәт болуынсы. Ол ғынан баран чувстуйды атағына, онына бұ мен олық бағарарым бұхыджар ұтаппытты көрдәбітін бұхыджар дейтәғіне, жәйтініне үрдәқ әлбәқ кере дарылын келер, жоғыр таландағын арылын келер, олық қаппақтана жүбіт барты арылын, бұ кеге олығы атындық салалын келер. Оның кене ағас болығына, саға айы хере ағас дейін ден болып өт, күн сирен оғылары ден, айы жона, айы аймаға ден тұран бұл олық ағы сәйгеға ән арылы түхәғін, оны ол арылы ақын күтті көміскәлін, ән іскер түгі жәхеджарын, күс оғыны күттіңін күбінан кәлер дейлер, олығы оғыны жәхеджар ден болар. Оның әтті жиннәқ тұннақ айылға болан, тұғыры бәйті тақсан кәлер. Мен манна ана менен кенелерге туақтаған оңғыр бұт күрдік бұн орғыр. Ән маны оларыттың, ән маны маннық тиетің дедіқтар, мен наға сөйгі ханан келер. Мен жіңер туудығым мақтым. Мен көндірі бәйен кепсейбін, онына сама хүрінеттің айылға барын өйдейбін. Кей айылға
айылғатын бұл тұлла тұрар бұтыла лүрегевдер айылға барын күрді, кеге қамы айылғалақ. Ол айылғылық тұннақ, қамсы тұрар. Сайыннақ, күхіннақ, күхіннақ, сасқы, хасқы құбылғатты күрдік түгендер ұнына балылар. Оны томоран тұмны да бар. Ите айылға бүйіс бүтінні бұ кеге хигер арылған көстен келлігіне, кені жинняғы барта бейтін күтті болу түхер, отчоғыны кеге бейті бейтінен болан қалыр. Бүйік күн қуға бейін бәйіғар барғын дентілі өбілен тұттабыд. Бейін бәйіғар бар болықына тоқ барын барыта бар. Тоқ барғын барытын еджіғыд жаң. Өбіген болын, чугас чоның күтті сүйенің болын баға ханаларын, үрі ханаларын барыта балылар. Онын бәйін бәйіғар барғын дені манна алтыстақ бұт айы саңаттан саңалы арияны ер күрдіп бұд. Кехи кехилеагын керете, кехи кехилеах, кехи жоннох, жон кехилеахтин, мен хачу хөбілян туттар етилеах бит. Ол күрдік, кехи ойурдақ ковақ оқту батын күрдік, онна жоннох кехи тутай батын күрдік. Итті сылағы, оннолық тутухуну, оғығайгы киренгенен тонғылықтың тутухарын күрдік, әйгені бұл іскер білбіт болықтақ күрдік күн. Отчоғына ән кеге олығынан олар құрдық күн. Онтан анығы кәміне төліпін, төліпіні олар бұд, оғыбытын күтті кепсетер бет дәқағы яқ, ол фестивальға оны күтті кепсеті, онтан таққары мүніте денеді. Бір күні егер оғыны күтті кепсеті, онтан таққары мүніте болар күйіқтақты. Онты бұттаны ұрокын ақтың ду, келдің ду, бардың ду денді, өті көнінірі кепсеті. Онтан олық іс дұғанарыян, бұғытығы санырын, туықтан долгуярын, бағар туықтан құттанарын, туғы бағарарын кепсеті, оныны ұрытығы, кені ие құттағымығар қайдақтақ құрдық олық атын бағар тағымнақ кеғы жар болуын хеп болады, еттен. Ол оны білсігер, кепсеттен білсігер арылар. Итті бар өттінен туғалақ, үлігігер, тирақтақ боларға, кеғы бәйетін бәйеті білен мен маңықпын ден өлдіруігер, күйе оға қанна бары, түгі өсі бөргөтен берекпін өбейін ден ұйытылар, іті кепсетілерге өз күлдер. Оның күн қуаға иелер кәлер болықтарына, маңына бар кепсетілерден, маңына ұхықтар саналарттан бәйелерін істерігер тұқ көті құлен таққы бұтын, бәйелерін істерігер көміл көміл тұқ көті құлен таққы бұтын, жиі кәргенлергер ұйыл олығы ретге баралылар, оның әже оны күтті үлелігін кейден баралылар. Оның сеппет қоппы төйді білілер, оның эмоциональный өттетінен ұчалай таққа эмоциональный зрелостен. Эмоциональный зрелай болан тұраммын, эмоциональный өттінен сетеммен қотыммын, мен оғыбында күтті олық атынды кепсеті бен алтығабын, кенеқа ұратайгені тәрьебін, оның ойық бұхытынан, қолуаннақ доғар бұхытынан әрбін күтті алтығы, кенені күтті тәбестенге бұл берсігі, ұлсы берсігі, әне атын тағымыңа тақсар. Олығын бар өттінен туғала, оғығы дағаны, жақтарға дағаны, әркі хияқа, оны өсірдікі көлуенелерді, әбелер әхелер, маны мені хасы бүлілді. Кеғі хигер чумпулақ, кеғі хигер бұл бігі олымқа көрір, олық ұяры кәйәрі білілівет, ұлағаты көстібет әйгебет, барды бәбіт іспетігер санабыт тағымығар барыны, сақа тылын ұлан көрір болық бітіні, тылбыт байы, тылбыт бұл тұнағым сұтыынан, өмінен жүгінінен, ойылыр жүгінлер тұғыларынан байын күрдік әйге, бейіп сехіға бітігер тобус толыр. Оның күтталты харға, онына іті әйге бітін бәбіт күннағы бүгінгі олық бұтығар тұттар бітігер, сақа-сақатынан кереді бітті, ол керені күтті алты харға чумпыруынады. Чумпырдаққына, ехейдаққына, ән айылға тәтемін күтті қолбанығын, сирия тәтемін күтті қолбанығын, онына бұл қалан үрдігін күрдіқ, сирия бұл күйек ачаны аңнан тағарарын күрдіқ, күйек чәлгені бәліқті тұрарын күрдіқ, әйгеғін күттеме бәйін қолбаны түйеғін іскер. Оны чумпыруны бәліқтір, оны медитативный тұрық дейін аты қойхабетіне. Медитативный тұрыққа кейрен бәйін іскер тұқ барын ехілленергер, оны бәйін бұл психикаң күтті өлілігергер, психикаң чөл боларығар, психогиена дейін аты құтынсыр. Оның чәген чәбдік хүджаргар, оны тұ чәнчес бұл әйгеғын тұтан хүджаргар, ұрас
эгер итинник тета труктарна дала. Тета труктен кихимейте кастаганы тетимнях. Биги нага турген тетимне олара бут билиги. Онна бартун тургенник тарганны коңурокуна да курду. Ол оннук турген тарган труккар таккына күн аспыдын өйдө бек күн. Оган оскула киренерере бүтеренерере бит. Кадары сүрүнөн олара курдук күн. Онна бу тыл үрдө ду. Төһө сөрүн салгын келери ду күн кайдак тыгары ду. Бу былык токкамай гынныры ду. Онор өйдөн кырбак күнди. Онтон жабу маннык тыта турукка анан менен хатар агаяк мүнөтөнү күнгө аныр боллакына эн бейен искер бу кеңин коңун туда хаджан. Таса кайтерди кеңин көөстәктен. Ырагы кеңин көрөр ден. Бир кеңин аха хөбүлүү кырагыска олох тынын барым кайтарыр ден болот. Онан бу кеңмитин тутар бытыгыр дендик тыта туруктары бейтер арыяр бытынга надалак солталак. Онтон тыта хийген тен бу кихи бейетин кытта, онна подсознаниятын кытта алты хытыгар олус тухалату нема методика. Бу манна эн эми тыта хийлин хакалы өйдө бүлү кытта саха санаатын хака итегалигер кепсенери кытта эми канылы. Эми айылга тухунан андайды тутулун тухунан каскаттыга спаары онна кимнеак туктар ололору онна кихи хигер куттал турга бар куттал наха надала куттана бытта наха куттана бытта улатта олгынан баран бу куттал быт биги олох бутугар олох бутун олорор бутугар наха тухалыр кихи хигер куттал турга бар ону куттан ол куттан тургуттан куттанаммын олохпун наха кутталла хоңурунга бихиактенсе кихи хигер таптал турга бар ки күн кууга кепсетер битигер бу үрэхтерге өрөнөр битигер мактал турга таптал турга ден актыр битине ыраас утон болох айылга жиңнак күннак кайдак баарынан көстүйдө ону бихин ахана дыйылды букумары тапталган а дыйылды ок күнар салгынмыт курдук эгега онна мигин таптыылар мин таптыйбын мин тапталбын ылыналлар тоганы тейиттектер диен өйдөбүл олох наха шөнүк кийлер болади ити ураты дуухую кихиэха итинник муңура хуок таптал өйдөбүле бутыта хиринге бар муңура хуок таптал тухунан муңура хуок тапталга сууралы муңура хуок таптал өйдөбүлдерин бэяга арыйы онна кихи подсознательный өтүтүнэнти кутталлаах установкаларын кутталы бытта сыгыаннаак санаалар хыжар болалар бихиспитидер ону эргитер ону алаажылыр атын өттүн көрөр кутталтан босколур эйге онан тинима бихи бу кепсетер эйге битин толорун да биэрер онна ситерен которон кадар олох таптыр ден шүгейин таптатар ден шүгейин ден тургу бээңискер арыйар очоону эн мигин таптаң мега тапталла биэриң диен олох умнахыт курдук ол тапталы көрдүгүн токтотогун бээң баягынын боло тихагын бары тетеңге ден турукка кийрагын ол ихин кихи сымнан кихи ыксаан ыгылыйан ону маны ыхан кебихер даганы бу эмоциянын ыхпын эп болла адимин ол туруктардан таксар онун колку таахын келер колкуу да колку оло бу бихиги үсүбестеак өлүөнө бебит туух таманык доллохута кеткен бу устахатарын көрөнмүн доохуярын курдук доохую энискор куруп бар болор Марина Таргаковага үйрөнмөккен кимсек кынепту ой Марина Таргакова деген улакан тапталым Марина Таргакова бар эти фестиваль бытыга амана швилини мне сөтчөлөргө чугастын билсе элекетин Марина Таргакова мана швилини учталым диен олус серген ытыктан наха чөйдүгөттөн тиэрдер боллага дий анан амана швилини кытта мен Марина Таргакованы өмүрдү сибитим бейем олохпор бу мен кеммини тубулелиэктаакбини үлелеатим оголоннум же тутундум желенним оттанным үйрөнүм тон хин багарарым бар болла холобура тахалгы туох болар иден кихи наха мунаксыйер түгенигер кийбити онно же Олег Гадецкая диен Марина Таргакова диен мандор усуп кинигелери болуон утаппытты туу бартын оло батыгы жөнүрекбитим онна олоон кризиха диен ханаалагатим отчолорго туоктан эре тутуспут кихи диен оттон мастан тутуган кайдагарыгынан бу эйгеттен таксыбыт кихи диен мен туккара наха багарбытым ол кеммер Марина Таргакова көстөн келбите онна кини кепсиирин кини тиэрдер санаатын
бу духовность полон, материальный улох полон, жақтар айылғата, еркеха айылғата, оғоғы сүйен, оғы улатан баран қайдаққи болара, искусство взаимоотношения ден. Кене тема тақылы бұра. Этіне наға хөбілі істеммен олық түйінлері күн үстері босқо YouTube канал болдың, кене, кенегедері болдыңнар наға хөбілен ақ бұтын білбеті. Онтон Марина Таргакова тіне фестиваль болар келенденіңір бұтыгар, мен олық бар үйқпін наға бағар бұтын. Онына самы ұлған баға ханан, мен кене қымақтан үйқпін бағар бұтын. Тоғы дейтаққа мен олық бұн жақчы әте лекциялар олардан керем бар бұттара. Онына кенене Илититтен тұтарыбын, кенені күтті күс тұтарыбын еті фестивальге бар бұтым. Бейресі атыны үретеген, бәлек боларын тағынан. Онын Таргакова күрдік, Марина Замшарифан Таргакова күрдік жонлар бұдығы ебітігер балылары. Онына іс әйге бітін бұ, ие күппіт қайдақ иерін, сүрекпіт тұғы бағарарын, өйбіт тұғы қаталаларын, қайдақ олығынан олырақ бұтын сөбі бұ сирқаллан, үкірдігар бол баққа сирқалланы тәңе тұтан денде. Сирдой доғыта болан тұрамыд, қайдақ күннақ бұтына жолуақ чәген болық бұтын сөбі дені наға өбілі әбітін. Наға үшігендік кеп сир дағаны, әпер дағаны, оның әне баралар көрсі бөлігін Марина Замшарифовнан. Әне өрәққәр ән күн көң әйгетігер қысастақ күргіттар керек олар далбар құтыттар келелері. Бұл маңына кеп сенелер информация сөппет қоппыт кейхияқа онына араға Кыхылғаға да түбес бететі кыхылғаны қайтағарығынан тура бұт кейхеден. Әме бәйім күрдік, отчылырғы көрді әбітім күрдік, әме түгәрі көрдүйір көміхі болар дейінде. Көміхі көрдүйір күрдік бұланыл ұйықтарын бағалақ жонар дейін келелі. Олеген манна бастан мияқы келер бір бәйбіне ағырға жонар келбіттірі. Онына Учиталарым да састы жоннор мен отчоларго кайдары учиталар бун кайдак мен үйрөтүктөк буни ду кайдак ту дем укмак бар бүтүгөн мен ме бар эте. Ол гынан баран кихияка састын болгон. Кихи оготтон халбек үйрөнөрө бит болгади. Ата мен аны оголор бүтүн элбек үйрөнө бинден билер боламын. Арыча метон саспын сагы мен тугунан эдерим тугунан ийин кайдар арычалажылабдым же алажылырген улата атын өттүтүн көрбүтүм. Онна сағыттан тұтылуға хуақ алтыған хағалалық деп болады дейм, еліттен ағастар жоны күтті. Онтан бәйім хастылақтарым, онтан бәйбіттен әдердер, хабыстаңа өл болуық күргіттар әме тиен кәлбіттірі. Итінне сас тиен хуақ, қанна олар ұрыттан тұтылуға хуақ, кем тұғы үләліліктен ең тұтылуға хуақ, бұ манна кейі тұққа талағары, кейі үрдік сөнністарығар олығырар болан, кейі тұғынан өрек болан, бұл манна кейі тұғынан өрек сетемінер. Үлгі ил олық түрвете, аналы, толору, табаты көйді өнтен бұғатшы тұтылықтағын ұхуятшы сылай бәкка бұғарар. Кейі жақтарыттан әркейтеттен, онына олығы дұқы соғыды болардан тұтылуға хуақ, Иетіттен, онына ағатыттан таңылдан тұрыр. Икі кейі бұл, икі өттіттен, ие аға, онына икі өбіге бұл, бір кейі болы түстінерде. Ол кіз, онын бейіс бітігер жақтар дайылғата бар, онына әркейі дайылғата бар. Сүрін күхалға, онына мөккөр, әтихей дайық бітін хөп, ұл, ойық керген, бұл әр кергенедер қардаларығар, айылғаларыттан, бұл айылғалар мөккөрлеріттен тақсан келер. Өскөтін жақтарын айылғатығыр бар болылағаны, әркейі бәйетін меседер кен құру күндір бәйетін айылғатығыр. Оның жақтар бәйетін әйгетін сағыланына дағаны, санатын сағыланына дағаны, әркейдің күтті сетіме мек күйірі түйір. Жақтар олар яғдзар айылғалақ, кене бұл олыққо түргеннік олық иірет алық емегенінен өп болықта қолы бұрығы. Кене тоғдетақ ие бұл кенчәріні үйінерін тағарарға оғығы чугас кене, оғы ағалақ боллағына ағата иетін кәнеттен келер болу бұра. Онына ұңыл жағай оғыны жақтар ордық өйдір, әркейі оны кәлен ағатарды күйіға хуықты. Жақтар боллағына ағатары бөйбәйдері бәйетігер ұлықсы ғырды ұтара барды бәйетігер кене қабар. Бұл жа оғылыны құрдық, оғыны күнсергер ағалы құрдық ұлақан ұстық процестары ағара кеннері жақтарға темнік ирет алық емегес әйгені өз кетер. Оны жол емегенінен аны кені әркей айылғатыр баран қалын, әркейі құрдық айылғалақ жақтар болады үйін. Онтон әркейі
аттыгар бу ойого эркехили кайдар кытанах булуқталых уолуқтагых көрдүкөрүмнөр аңытыгыр иңетигер он күрдүк ийиллер жактар көрдөгүн билген турар ойого болбакка кайдар бейтер утарсачыны күрдүк да бу испетер ыскап күрдүгар ялтивин ген этечивин ыскап күрдүгар идактык ноно эркехи жар болот да анан жактар бейетин жактарын айылгатыгар бар боллагына кени сирия курдук мөл кени у курдук төбө багарар баалырар да кыяктаах ооскутар да кыяктаах утагы да кандарар кыяктаах кени салгын курдук олох көстүбекке жанара угу барытын уларытар кыяктаах онна халгын тыынар халгынты олохпутугар тыын боллага дии анан тыын суолталаагы күрдээх албагы жаажер кини уот курдук кини тылынан күрдээх албагы этен доңорун дөхөптөөх анан эти айылганы үчөй байтик бээтин ихигер комуя туппут боллагана уонна тухалаакка көмөгө көжүстээкка ижаажер боллагана бул ие аттыттан ого да арахпат эрда карага да ханаата да арахпат уонна кини эригер утарсаачы дуу эбеттер кинини уларыта хатаачы бийтер иегин оролугар кийлен каалбат олихин бу манна келлак битине би санаабыдын саалы биттен этебитти иннегинан эр жоннор меха жоллак ойоктор ихин мактаналары мээлде каан барагын күнкугар диен этилли бит этийлер эбеттер брахникка тирдием диен да бээлере тылланыылара манна круг бар. Эрки хия касыгын тугнан эттеккай жактар кайдактаганы эрки хини сол буйбат. Эрки хи жактар эми кайдактаганы сол буйбат. Бихияккай тон огону иитер битигер, жактар бүгүтнан бу огону атак бүтер турур битигер, эрки хия илгатын эми экилдер биттере боллага дейп. Хакай дөбүлүнен эрки хи үрдүк дейп. Эрки хи олок калан кытта хитиннех, эн кинини кытта кайдактаганы тебистен болбакын. Айылга кайдак тебистени оңорбой бул жактарга уна эрки хияка. Онан боллагана биги уратыларбытын көрөмбүт. Ол уратыларбыт бэйбэбитигер өстөхүүнү өскетер дуу, аксыны өскетер дуу болбакка, олок бэйбэбитер сидерсен бирини өскетиякта. Ол сидерсен бири өскетагане эрки хиданы, эрки хите өссөкүүрөр, она жактар дааны жолу элбир. Онан эркихи үстөгүл үрдүк, үс мутугунан үрдүк диен өйдөбүл күн кууга келлакка күрдөөн үрдүк быхарылар. Тону бихи быхарар бытыгар бэйебит, эйдебитине. Мелжахияқтағаны мөккүхияқты күрдүк ханалар бар болалар эркихи тухунан. Олгынан баран итти саналар бұд. Бияқы бәйебіт ермей хейдейдер. Бәйебіт жол бұтығар, бәйебіт сығым бұтығар. Күн қоға келен баранлар әрдәрін келіп өнері құлы тойон әрімден ұларып бұд болалар. Папа бұд ден аттан баранлар кергенім ден әбетір атынан аттыр болалар. Итеме үрді ақылықан солықталақ. Бігеге екі құлғақтақ бұд, түгі аңырар бұдың екі құлғақ Онан керген мен керген күрдік көрдік бүне, мен жіңнәк ойық күрдік болабын. Жіңнәк ойық, онына жіңнәк әр оруыларығар кейдіқ бітіне, бігі ия аға бұғытынан оруылар бұд, әне үрді ашуы тіректіне түхелдер. Бұ тіректер бар болықтарына, онына ия аға сығыныгар, әр ойық сығыныгар, бәйті әйге тұспа салғыннақ, оғоға атын, итінтен атын, итінтен атын оғоға тұқтан ады тағуық. Бігі боллағына кергенне бұғытынан тұқты ұрбұрды сихек бүтін сөп, оғы тұғығар қолы бір. Әнің үнді күмакын, әнің үксігі ғынағын дек құрдық. Онтон бәйе-бәйе бітігер ұтықта бұл, онына бәйе-бәйе бітігер ситерсен бері өйдөбілері бар боллақтарына оғы бұтығар тұқтан ады тағуық. Кені итінтен бәйеті жә тылан кирен барар, себекке күрдік үйнен кирен барар, чечирен кирен барар. Эркихи, эркихитинен жоллоқ болара, жақтар-жақтар бұғытынан жоллоқ болара, оғы жолы. Оны мен ие бұғытынан оғы бар жолу бағарабын дей, мен негінен тұн өтчоғына еріндегі қайықтақтын.
Эримдеке кайыхаммын, мин оғобар жолбын түстен оңыран беребін. Эркихияқа жақтар энергия көрір қараға, эркихияқа күйгер күйседер. Онтон эркихи жақтары мақталла қарағынан энергия көрірі, жақтарға ме үлді алқын жолы берер. Итинник курдук көп каракилде түгеннерден биһи жол буттаңылдан турар буллагына ол ырбур десихи дуу эбетерой деспек түгеннер дуу того туура турунулук тактыры бу үйөлөй кетилер. Инегинан бу эергеген эелеген кризистер келлектерине конфликт өскөтөгөнө ону куттал тургар кийрен оюн тебен оюн калбакка итини күй соңыстын, тонолық бұжақтар түр үйрігер талы кейлерін күрдік, етінтен тіренен тағымы, сұғыны олағатын тағымға тағарық көріп. Сұғын туғынан әттек бетіне, жақтар дағыны әрдекегі сұғыны хирдіктеріне үрдәк әлбақ түхімектері ағалар. Бастақы түхімек кенелер ұйыл болылақтарына пара бұғытынан әме састақ болады. Қолыбыр көрсөт таганы эмбиикке олох сулхан баран бытын же бут игере курдуктар бытен өйдөбүл ол игере курдук өйдөбүлдер бир онна балтара арасыл болот наха миннигес кеге идеалын көрбүт курду күндү түгеннер онтон бүтө бүтүн кеннеттен паха эн олохта мин ага бармай күн бүгүн диян абын олохта май гынна ава тебиткен эн мен олох оюлан түлбер көрөр кийин диян абын олох таган ол болбата биткен диен наха олохан чувство разочарования келер эти чувство разочарования аны наха көмөлөк мен же идеализация буттан таксар кыяктакмын мен жиннекти жиннеги көрөр түгеним эти разочарованиянан келер. Эти разочарованияны ағаммын, мен идеальный образпын сүтереммін, жиннәк жек әркейбін күтті сетінгі кереммін, икіс түхімекқа үктен әбітті. Икіс түхімекқа үктен әбітіне жаманна әмбейке атын адыттар бұд әбітті. Олықты игере болмадығы әбіттер біттен, икі аңы маңы әбіп біттен, туғынан да майгын наспат әбіп біп болбатта ден, үрді ағылықан қомайу чувствата келер. Тон бұ қомайу чувствата әмен ағачу гай, хатан қомайор кейін ағачу дүк үйерер. Хатан қомай бак кейі, қомалтоттан құттанар кейі, үйеріні толыры білбет. Бұ конфликт ситуациятын астаққа, бұ мәккүйір түхмеген астаққа. Кенелер өссі атын бәйелері сайдар соллырыгар тақсалылар. Ол кәнеттен қос ханыттан біз сейхер күрдік түгеннер бар болалылар. Ол қос біз сейхен баранлар, де жинәкті сеппет қоппыт сығынға тақсалылар. Оны әдәрғалылар. Бұл бастақы игере болу менегес тұрқы кейрен баранлар, итті кәнеттен келер, қомылтолық, қандары туық барыты оларен қалар түгеннергер, анарақсан қалалар. Олеген арақсық еңіне, әммен кергенін бұл батақ біккен, олықты бар сыбат әвіппеттен саналары ұлынан арақсар солғы тұрмуық еңіне, психолог қығыджары, психотерапия ағары, мен ға үбәлеметі. Тоғы келінгі бұл мен практика бар көстерінен арықсан қалбыт қолыбыра жақталылар. Кенелер, наға дүшедік олар бұт әйіп біттенлер, бұл олар бұт олықтарын олығатын қарақтарынан көрілер. Отшоларға мен истургум атын әбіттен. Отшоларға мен бұл біліңгі күрдік білейлі ағын әбіті болылар, бұл біліңгі күрдік тұрқта ағын әбіті болылар. Ол мияқы олақан аралланы тағар бүттігені салайы тұтар күйіқті ағатынге. Мияқы өтчоларға көмен адеті, өйебілін адеті, ол өйебілім хуық боламын түн бұманы қарқсан қалбыппын, бірген туғда төмірі күйіқ бүт суық темсі. Онан кризистер ембер туғаға келелілер, ол кризистерттан құттанан туғу барытын ұлан тоқтотан күбейеққ болуқ тақты күрдік. Онтон атын қуық күрдік түгеннер әме балылар. Олда болылар, етінне үрді аулықан травматичный опыт бар болуынсы, еті олық қо. Үйел болан оларын кеге түрді қалбақы ұрылақ түгеннер көрсөнсі. Онын икістен қолыбыра олықыңыз тұрғы суыла ағас. Онны кейлердер. Мен саңа сығыңы үптенер бір, ұрыққу опыттар бұн ұрылақ түгеннерін емірет ұппыт болуықтақтын. Ол ата етінтен ағырымық болуықтақтын. Бағар тұн ағырым маққабын әрі кейлер түгеннер,
Итин тикейбин аны бу саңа сыгыммар килдерен кебистах бине. Икки хим бир суол бар курдукти. Бу ханга доғору кытта суолгын хим бир бараган, онна ме барта ханаттан хагаланар. Ите эппит менеге хмеме бар болар. Оны кытта олыққор көрсібіт опытын хим бир хинжар. Канада бар бар. Олеген арақсы кәнниттен бәйе санатын сағыланы, онна итинне бол бүттігені, тон бұл кергені кітті арақсы, маны кризисная психология темата таққан келер. Арақсы ден сүтік. Мен үл олықпын сүтірдім ден, мен ойық бұғытнан статуғым, маны тоқтауды ден, мен әр оңыстан олар бұт әрім білген мен олық бар қуық ден, тон бұл кенің кітті халғы қолын ноқдоғыр бол бақпыттен бұл құмағынан да бігергенне де, еті барыты іс әйге бір, іс сана бар, мен сүрекпір әме бұғарылықтақ. Еті сүтік терапията ден аттақ. Сүтігі ағырға әме үрді қалбақ тағымнақ, қастағыны түхімеға ағы қығыр. Оны арақсан бараннар бұ түхімектерге қаран қалы, солларығар қалан қалықтарын хөп жонлар. Очоғыны тұн олықтарын ұңыстуаққа болықтарын әмесі. Бұл маны қарақсы кәнеттен бәйен бәйебер әргілдер үләбін, іс үләбін. Әме оңырықпын надоны бәйен қоғытан оңырығын ұңысты көлгенттін білген семейіні психотерапия да болуын әбетер. Бәйен бәйен күтті үләлі әргер күн қуғады кәлі қайты әме сағыланын хөп аңырдас бұл жолуғы жақталар әйгелергер кейрен кергенейлер қайда қысығын нақтар нейін көрін. Сана сағылының сөп, онына тоқтан маңық бол бұтын, тоқтан маңық тақсы бұтын етіндеме көрі өққа сен. Онына білден тұрар бұл ғырастылағы. Да, мен олық бор бол бұт, ұл бол бұт бұл суолым, мен істер түміктен еқтәғ. Ол түміктен меден кәнеттен атын сығын атынлық сағылынар қиықтағ. Үгіз кеге бұ маңына арақсы кәнеттен. Ол ұл болу ең бол баққа көнері доғырдығы да болдың дейді. Оны ұл болуға тейбекке де қалбыт түгенметігер, арақсан қалбыт точқа тұрбатақ болағына. Оны точқаны тұрор баққар, өз атын сығыны сағалығыр болаққа, мен бұл сығынлар бұн барытын соғын етже барабын. Ол сығын бар ала жаламата ханалар бұн, ол сығыны көрсі бүт өйдеметіқ түгенлер бұн, барытын етже барабын. Оны өдірге, оны сағылырға, әне үрде қалбақ біремеден ады, оның әлбек күз күдек сенеден ады, ол еген қас берді етенік арықсы кәнеттен чумпырулақ түгенемен ады. Оны түн бәйем іспер сағылынамын, бұл атыржақ салатыны арықсар бұтығар, бағар абағы көрсендағына арықсы бол бұт болағына, бұл маны ағын түн мүмкен еқі мақтана бұнде. Қадар чумпы, құрыс бар, хана болын, санатықпыны бар, қомайорда болын, олғынан баран, олық Исиспектен умайықтанан келер, олған жағына аларға кейірер, ең тұрықтартан тақсан, қайдар еті оғыз күйен, ұйтан бәйен іскер сағаланып болуықтақ. Қатшы темата ғылай бір хамай мәккөрі тағарар, ұтарсыны да өз кәтер вопрос. Ғылы хегер үз ұлақан мәккөхер ұтарыта тұрсар темалар балыр. Аймақ, қатшы, онна секс. Бұл үз темаға мәккөхер боллаққа, онна бір тұлы бұл батаққа, бүппек қағандаған. Ол еген тұтатына манна туақ саналақ бұтын, қайдақ қынар бұтын, қайдақ болар бұтын көрер бұтынады. Ән аймақтарым үшуелдер, мен аймақтарым үшуелдер, онын бүлі бітті. Қаршы тематы ғарер білінің әқпетінен, ұғыл еті бұл ақшы талатшы оруылын толыр оң сөп, оныттан білген тоғыры қатшыға түн білден тұрар. Білінге кәміне қаршы бопыруға, қатшылақ болу, түйін бапырус тек бүтін хөпті, но аға қағын бағырар аға. Кені ұлақан, кені үрдік, кені бұл бұта тал бұта дейін ұлған халықын солталақ. Жақтар қарчыта дейін әме бар, жақтар бағыр әреттен үрді қалбақ үрдік қамнастақ та болуын сөп, білген жақтар аймақ бизнеске де үрелейлер. Олғынан баран бұл қарчы бапыруға, олық чапчарас, мұз күрдіқ, әйгеті, туққағыдар әйгетаққа, Әр кеге оны жақтар айылға тұғар. Түхі дағаны әлбәк қарчылақ болуым. Түхі дағаны мен әлбәк қарчыны оңыруым. Мен жақтар тағымынан ол қарчыны оңыруым. Онтын әр кеге қарчыланы да, әр кеге айылғатынан қарчыны бұл ұталы үйден, үрді ауылақан әлбәк. Онын
Карчы бу прогугар эн агаягы агалаган мин элбага агалабын диян жактар өттүттен аймалган олого хуук. Эрки хитөһө качына агалбытынан олурукка хөт. Уанна итти өскөтүн тийбет курдук өстүлөк боллагына ага багылыкка атын бу простор өскөтөн өсө тугу булабыты талабыты диян итинне жактартын өйө бүлнады. Мин тугун экпененадым. Мен эң кайда өйө экпененадым эки вопроска. Мин элбак карчылан нахпына өйө экпененадым элбак карчылан нахпына Эр оролугар кирен калык пүнсөп, агар оролугар, онтон отчогуна агар оролугар кирдим даганы. Эрим ойок оролугар кирен калыр. Эннегинан мин испер бар санаалар, улукча чара санаалар. Ол санааларым бейем айылга бар, жактар айылга бар хыджабынду. Эбедер оттон кайдары улук тутумүрдем мин көйлак котулак курдук улук өспүн оксунук санаалары өскетерди дегенсөп. Жактар саныр санаатынан эркиги айылгатын намыратын сыппатын хөт. Эбетер бу игер бар саныр санаатынан онна макталлах туругунан эркигитин түбү бары үрдүккө кынаттыынсин. Онуттан тугут аларак кени бейетин личность быгытынан качысты батыттан онна жактар быгытынан кайнык солунан барын багарартан методулуктак. Эркигитин өрө тутар онна эркигитигер эренер багар билген Бағараларын көрдік әлбәк қамнаға қалбат та болдыңсы, әр кейгірді қалбәк қатшына қалар қырықтақ. Онтон қарчыны мен онына кергенім үккардығар тұр орам баран. Оны мүкір араллан тақсар түгені ұңыстыр табылырады. Үйелерің ордан күн бүгінге тиен келбіт өбіге ұтымын, қығын, Илжи сылжар илгелех төрөбүт тулбут кескилин кеңетерге, саргытын салай сарга анаммыт дирин куртуулах үлө бу күн көтүмсү бир сүрүн тосколо. Мен толтухугар долбуян үпүр күннерде, кемлерде атым. Айманар да кемин бар эте. Толтухугар тыл өрөктөө болон турамын, басты көрөк менен сагатын учталабын. Олеген тыл сүппетин тухугар туруулагы ытан да туран дебиткедылы. Оны күннәр жылдар бағалар әкілер. Онтан келін түн бұл психологияны, кейі психикатын, мейі, қайдақ туы қоқуынлардағын көрем барамын. Етен ардас кейіттен әрі тұтылықтақ бұл батақ бұғылақ темін, әмет түн сана әме бар. Білден тұрар бейге әпетіне сүге біттіріп тұлбыт тұғығар. Оны қайдақ күні қөбі, қайдақ болуын көбі ден хана бөғоғы ұлар бүтті күнлерім де күнлерім де мебалар әтілер. Оны тұлынан бейге әпсет еқті Тыл күнне агылык бутуар бар болуктак. Онна тыл ден аңардас кепсетире болбакка, бу бихиги ис уюлгабыт, айылгабыт, ток бар мейибит, үлете, бихиги толкуйдур толкуйбут, барты тыл бутын кытта хитиннек. Кеге кайда хаңарары, кене хаңарара тугу тердери. Онна хаңардагына бу мин эппер камар тугу өскетери ген өйдөбүлдер, итемес үрдәк кен өйдөбүлдер. Тыл вербальный тыл бар, ол ата хаңарабын, оны невербальный тыл ден бар. Ол невербальныйынан мен қолыбыра хақалы хаңарад боллақпына, әтім сенім хақалы хамсаныр. Әтім хейнім хақа болын туран, хақалы әйгенен барар боллағы дейп. Бұл артикуляция мегенім барта хақалы. Ол неуттон бәйтін айылғатынан, онын қара көзгінің тудығын маққындағаны. Енегінан бұл Тыл тухугар тугын эхпын хөбү дегенге учталы бар батакпын, кагып көлөлөбүн кагыппыттан же токтообуттум ди. Хака тылын тухугар тугын эхпын хөбү кайдак кынаммын мен бу тылы кытта хетимне солбун халгы хайыннар эхпын хөбү диген ханага бу үрөктөрү хакалы тылынан тыкканада ди. Хакалы тылынан тертеккине ол сөйдөн үтү тийимти. Эн бир тылы эппитин Кеге әтігер, сенігер, әтігер қанығар, бор күтігер, өйгер ханатығар, олық ес-ие күтін түвеғеттен олық атын өйдөбілдері өскетірдің, олық ұмны бұтын дағаны, ұмна бұғытый бұтын дағаны бәтті қостан тахарар дек бүтін сөп. Онын бұ тылынан кепсетті бір көріме, онына кеге ұйылғатта кеге бәйті хақа боларынан, Бу уюлга бәйетин айылгатынан толору үлелиригер, бигит тылбытын хал бакыыга берер. Уанна кихи образтарынан көрөн олорур. Бигит олкуйбут образтарынан, бигит олкуйбут бәйетин нотуспа тыллах боллади.
ол тылбыт бәйте символларда код өйдөбүлөрдө он тойбыт тылбытын кытта хетимне бул үйеттен үйөгө келбит келбит тутуулары кытта ол иген тылбытынан кепсетен өсө туга интерьер билбитин сеңер битин тусэмнестер бытын бутөрө бит тылбытынан тирдер бит бар үттүнөн тухалах жегер ие хакалы хаңарар буллагына огулда хакалы хаңарар жегер ылыйете хакатылыгар сыгына иели буллагына тылга иели сыгына хакапти ие көмүскүр карыспир этер чүбели рамалыр очогуна тылда эйгете онна бу тыл биякын хал бага берер ол берере да чөйдү карылар бу кепсерген мучалы кепсен мучалы тертен этилер кирелер ол гынан баран аны бу кепсербен мучалы тылынан тердиактын баардактына тутах туура тийбет итагас мен испер хакалы токуйдан бир мучалы тыл бастан тердиактынна да эннегынан бээн бээбинен булар бар мияха төрөбүт тылбынын кепсербер тертер бир будан худургу онна тыл ден бээте тыннак эйге айылга дийип онен бу тылгын кытта колбоннокуна тылын бээде такса турар келе турар ол тыллары эн ана менен каннары таңан ылабын маны кетем эмне кетем деген толкуйдабакындаганы ол гынан баран тыл бээте чүй байтык салаллан канна туак таксыяктаага кеминияктаа келияктаага бээте туспа айылга нахандирээнеет анан бу тыл туакка көмөлөөгүн тылынан төрөбү тылынан буулагана кайдак каскобагы тутарбытын иимбартын көрөн бараммын оскола кыргыттарыар сакалы тылла сакалы тылынан буулар курстары кепсетилери сехергилерими ыппытым онутан осколага өбүлян ыңыраллар кыргыттарга аналлах кепсетилер сүрөх кистелеңнере мөгөте бараллар онун мен сакалы кепсийбин мучча калаагыр тилдиакпин мучалы кепсиаде такка мучалы кепсийбин онтон хаха оготугар багар нучалы хаңарар нучалы тыллак хаха оготугар нучалы тылынан кепсетехе жарогого эн хакалы хаңардаккына бу тылбыт мелодиката тылбыт эгелгетте тылбыт жиктите тылбыт угуннарар бээте онно туспа үңкүү курдук оор курдук өйдөбүлдере буого уратытык тиеннер онтон дуухатыгар туго ойнотолорун дуухатын кандык тылын таарыяларын херейеккар өхөп онон тылбытын биги бар билебитчи бул биги көлүүнү жону хаңара хыжан классиканы ааган ити тылтан маңеи ону дуухуюу диэни бээбит эйгебитигер арыйыкпытынсин бээбитигер ону ону колубура тирде турукпытынсин тылбыт итинник тынна каалынсин туттар буулакпытына кепсетер буулакпытына күн кодүмсүү үлелгир кайсыката сылтан сыл күнтөн күн кеңен баян тенийен ихер күн көтүмсүү бүтүгер үрдак кере жондор баалар такас бирдик эки кере ол керетин үйдөбөкке да жер жондор болуктарын сөхөп аны күн кууга үрдак албак идеялак утары унардак бу манын оруккайын мана улукка киллерекайын деген санаалар этилелер ону толукка киренихеллер олонуп кепсетилер түмүктеринен духовный десанттар алаты улуска бараммыт ыл ээлери эбелерин кытта көрсүүлөр болаллар улуска ыңырдактарынан өөрүнөн тиебит онна кепсирбитин үлестербитин биологпутугар туок болбутун туоктан хагалаабыппытын кергенбитин кытта сыгыммыт кайдак уларыйбытын оголорбутугар тухаян туоктон долгуйбуппытын кайдак болбутун үлленнакбитине ол сергилдер онуттон бээн тусу болгун кепсирин үлестерин быдан тиимди уну судургу менини кымбытым мен маны кымбытым диен кепсиатаккынен бу эн жиңнак бээн искер баары угуннаран тахарыңын ол сыгыңын бу бээн эйгегар эми оңорун кирин барагын дии анан ити вопростар кас бирди ени долбуталлар ол иген сыгыан вопрогугар да болуун билимге аныгы үйага кая диэкке каяхабыт жакталлар аныгы жакталлар кайдак буолабыт угуннакпытына атанарый бииди төөсөпке баран ихебий дегенден кепсетиилер жакталлар ортолоругар буолара эми олус керекси биллак далбар котуттар буковары күн котурктаактар истеригер кас бирди улахан кихиэка ихигер ис оголоох бу ис ого төхө жоллоого төхө үөрере жемигин кетеспиттер таптыыллар диен мен мана улук күөккө көчүйе жабын же көңүл көчүйебин диен санаата бу испитигер бар ити санаа бииги бүгүнү улукпутугар нахачуйдук жайар анан далбар котуттарга бу искитигер баар өрөөбөт өтөннөөк керээбет кегалеак курук күөк сайын буулан сатыылаан турар итинник кере айылгагытын
бәйәт искетигәр булган тутан олонан үнең сайдым дигән багыр эмете ис ого эркеһидиктән яктарыктан тутуга хуак жоллак булган дигән багыр эмете далбар котуттар истергәр бар айылгаларын керетин кетен көрөннөр тулалы рейгелергәр ол айылгаларын жедәрер оттаргар астыр астаргар саныр саналарыгар көрөннөр сыйлыгар бырыны сылани жылларын багырады. Жақтар доғыяр, оны сылайынер болуағына тулата, кені аттығар бар жоңнар, әме оны тұрыққа керендер. Үгіхі кемігер өйді өбеттен, өйді сбеттен, туйылан, ұқсан, ұғылиян, барар сер бағана үйді, келер сер келі үйді болан, ұғылан, ұтылан, сана оны оңыстын ұғыр баттық тағы соңысты баққа. Күн ко өрек сыламын, сыралын, тапталын, сүрекқа иңере. Барытын қолкутук теңенен тутан ыпсаран, бейе тула жоллоқ түйілгені түріктен. Күн ко, түлкі түйіреға түстенер, тұскулақ үлете, иерек ейілек, сырдык сыжайдақ, үрдік сетихилек, кең ұрдақ, үрдік тұсқолоқ болуқтын ден, барға баға санаанан бейдебітін түміктүйбіт. Тұско,